Ӟег кидысэз нырысь ик котоно кык нуналлы. Собере кык нунал сое потэтоно. Собере со потэтэм ӟегез ми куасьтӥськомы бадӟым гурын. Бадӟым гурез эстыса, тани татын со эшшо но ческытгес, голькытгес мед луоз шуыса, варсь, сое одно ик куасьтыны кулэ бадӟым гурын. Варсь лэсьтон рецептэн тодматэ удмурт лулчеберетъя «Быгыт» центрлэн кивалтӥсез Жанна Ермолаева. Ӵапак тазьы соос нуналлы кӧня ке пол вераллязы вашкала удмурт ческыт юон сярысь туристический сувенир Россия вожвылъяськонын но. Вань учкисьёс паймизы удмурт кышномуртъёслэн чидамзылы. Уго варсез дасян но виятон дорозь ӧжытсэ кык арня ортче. Нош Быгиын ма, огъя Шаркан ёросысь улӥсьёслэн ӝӧк вылазы варсь куке но нуналлы быдэ сямен вал. Мон куно каронъёсты но, тани варсь пӧзьтонъёсты но, аракы пӧзьтонъёсты но куке но лэзё вал, мон сое ваньзэ адӟисько, мон отын ваньмыз пӧземын, мыным со матын, и мыным со туж шумпотон, со али выльысь вӧлме шуыса. Варсез пӧзьто ке, коркан но сыӵе ческыт зын вӧлме со. Пӧсьын гурысь поттэм беразы ик сёто ке оскалтыны, со сыӵе ческыт бурдъятэ, энергетик, вот со удмурт энергетик. «Башкирия» туристический фестиваль-вожвылъяськонлэн финалаз быгыос куинь кузя вуылӥзы. Одӥгез соос пӧлысь Гаврил Кузьмин. Ӵапак та егит воргорон нырысетӥ соос пӧлын гуртазы варсез улӟытӥз. Ӵапак Гаврил Кузьмин песянайёсын вераськыса варсез лэсьтон амалэз тодӥз. Но быгыос юонзылэсь дунлыксэ валаса но берпуметӥ минутозь вормом, валтӥсь приз басьтом шуыса ӧм оске шуо. Туж золэсь вал зэмик но сувениръёс. Милям номинациямы именно гастрономический сувенир, напитки номинациын. Кыш каллясагес пукимы. Алтайский крайысь зол вал сувениръёс, соослэн настойкаос вал, сыӵе напитокъёс, собере вал на избитень, тоже сыӵе ик национальной напиток, вот созэ уг тодӥськы ни, кытысь вал, Кузбассысь, по-моему. Туж тунсыкоесь, соин ик кыш каллям, кыш каллям. Гран-при «Национальный напиток варсь». Центр удмуртской культуры «Быгы». Удмуртская Республика, Старые Быгы. Кышканзы юнме луиз, эскерисьёс вылӥ дунъязы вашкала удмурт юонэз, озьы бере, огъя удмурт лулчеберетэз, сям-йылолъёсты. Мон малпасько вал ини, гуртэ но пӧй кызьы медам табере бертомы, куинетӥ инты сётӥзы ке, ӧз ке дунъялэ шуыса, табере пӧй возьдаськыса бертом ини. Таязын мон нимысьтыз ӧй оскы бере, мон даже телефонме но ӧй поттылы, медам, если келямы ке, медам нокин но адӟы шуыса. Туж сюлэм шуг луэ, асьмеос ум тодӥське ни, туж троссэ ум тодӥське, мар, кызьы лэсьтӥське вал, малы со озьы лэсьтӥське вал шуыса. Сое калыклы возьматыны быгатӥм ке, мыным потэ, со туж бадӟым уж луоз. Нош варсен тодматонзэс быгиос одно ик азьланьтозы. Туристъёслы мастер-классъёс возьматэм сяна, матэктӥсь «Быг-быг» фестивальын но нимысьтыз удмурт варсьлы сӥзем люкетэз луоз. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».